Aduh, panas banget lagi. Tadi mana nganterin gua ya? Siapa yang bisa dihubungin ya? Duh, panas banget. Pulang dari sawah, udah capek, panasan begini. Lah, itu bocah wadon. Dompetnya jatuh ini. Lah. Wah, iya ini mah. Jatuh ini. Oh, mati nah. Woi, Neng! Kayaknya dia manggilin gua. Neng! Wah, bener kayak ada yang manggilin gua. Orangnya aneh lagi. Jangan-jangan gua mau dipacul. Woi, Neng dulu! Ya elah bocah. Gua ngembaliin dompet malah tolong-tolong. Udah gua maling kali. Aduh, udah gua kejar aja. Jajan apaan ini, Wer? Tahu jajan apa tuh? Panas banget sampai pating penter begini ya? Wah, gua untung dulu ya. Orang lain harus membagi lu ah. Geser mulu. Kenapa, Neng? Aduh bang, saya mau dibacul. Lah, mana lagi bocah? Waduh, mana lagi begini? Komar! Kawar. Oh, jadi elu yang mau macul. Mau macul itu wadon. Macul siapa gua? Ih, tadi bocah sampai kebedik-bedik itu lari kenceng bener. Ini gua mau ngasihin dompetnya, dompetnya jatuh. Makanya gua kejar, mau gua balikin. Lah itu bocah teriak-teriak katanya mau dipacul. Lah gua sampai ngejeng. Iya, ini gua udah di sawah gua pacul. Ini kalau pacul gua tinggal. Itu bocah salah berarti ya, salah nangkep ya. Ya, bocah kemana tadi? Lah kesonoin. Ya, elah udah temenin gua dulu yuk. Gua udah tahu, ayo cepet yuk. Aduh. Lah, siapa yang mau dipacul, Wer? Lah. Si Dawer kemana? Bangsat bet gua ditinggal. Lah. Kebangetan banget si Dawer. Gua udah tinggal dewe kan lagi. Man tadi ada yang dipacul, siapa yang mau dipacul sih ya? Lah, ini mana bocah lagi ya? Seh. Malah ini bocah. Aduh. Anu gua anu banget ini kebelet ah. Aduh bocah, cepet banget lagi lah, gua pengen cing dulu dah. Gua hari ini harus nagih. Gua janjinya kemarin si Komar, sekarang ini nih sama si Dawer. Pokoknya harus dapat ini hari ini nih. Kemarin dia janjinya hari ini. Si Komar, si Dawer, siapa lagi tahu gua lupa dah tuh. Pokoknya harus dapet nih semuanya nih. Jangan tarsok-tarsok engke wae dah. Oh bodoh, sekarang mah nggak kacip gitu-gituan dah. Tadi kemana ini? Hei, ngapa lu, Ji? Pujuk, Po. Anu, ada yang mau dipacul, Po. Siapa yang mau dipacul? Tahu, mending udah, Po. Bantuin saya, Geyo. Iya dah, ayo di mana? Lu jangan lari. Lah, bocah. Si Jito lo ninggalin gua. Eh, bocah, bener-bener dah. Aduh, orang kok jahat banget sih sama gua. Mumpung masih jauh, kayaknya gua ngumpet dulu deh. Nah, kayaknya ini cocok buat tempat ngumpet gua. Nah, kayaknya gua aman nih di sini. Aduh. Bocah wadon larinya rosa banget dah. Oh, capek gua. Pacul. Eh, Mar! Astagfirullah, Mar. Oh, jadi lu, Mar. Ini po nih po orang po. Oh, jadi lo, Komar. Cuma gara-gara buat bayar nasabah gua, lo apa mau macul orang? Ayo lo. Jangan begitu, Komar. Lo jadi orang mah. Ayo lo. Hei, diam lu, jangan ngomong. Gua lagi ngomong-ngomel. Yang mau macul siapa sih, Po? Lu. Udah, jangan banyak bacot. Eh, lu. Ah, ah. Rasain lu, Mar, lu. Ah. Kebangetan lu. Udah, gua kenyang kamu, Mar. Iya. Oke, bos ya. Komar, cuma gara-gara mau bayar nasabah gua. Gua rasain tuh helm emok. Aduh, ya Allah, Komar. Komar, kebangetan banget lo jadi orang. Syukurin lu. Rasain lu helm emok lu. Ngapa sih temen gue ini? Ini bocah nih yang nganuin, katanya tadi ada yang mau dipacul. Iya kan, dia yang mau pacul. Bentes banget. Tuh, bukti tuh. Dulu no, dia no. Jelas. Eh, dulu dengerin gua nih. Ya. Dia itu tadi nemuin dompet tuh bocah cewek di depan rumahnya. Dia bilang sama gua dengan bari bawa pacul. Oh, bener lu. Lah, gua bukan bener apa? Lah, ini bagaimana, Po? Man bocah udah menyun. Lah, lu sih salah lu lah. Lah, itu lah. Tuh ampun. Lah, bodo as. Gua mau ke Samara nah. Eh, lu jangan pada lari lu lah nih, tanggung jawab lah, tanggung jawab lah. Woi. Temen gua kasihan banget sini, ya ampun. Mandir anu nih kebun, orang-orang ada. Ya ampun, muka temen gua gimana ngeketoknya ini ya. Aduh. Wah, itu kayaknya orangnya udah ketangkep tuh. Coba gue samperin. Allah, temen saya. Temen gua weh setruk deh ini. Bang, makasih ya, Bang, udah nangkep orang yang mau macul saya. Macu-macu bapak lu kiper. Ini dia mau anu nih ngasih dompet nih tuh. Ngasih dompet Neng. Coba dah, Neng, ada nggak dompetnya tuh jatuh tadi tuh di sono no. Lah iya, Bang. Lah iya nih dompetnya. Gimana sih ini orang udah pada menyon begini, digebukin tadi nomor nasabah segala macem. Ya terus bagaimana ya, Bang, ya? Lah, Neng harus tanggung jawab ini bagaimana dia tuh. Bentar, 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 Bang. Abang pegang paculnya. Terus Nanti saya fotoin, saya yang tanggung jawab. Wah, ini gua bagaimana nih? Masih gua kudu pegang pacul. Iya, saya fotoin dulu. Eksis ini. Ayo, satu, dua, tiga. Udah, Neng. Udah, Bang, saya mau pergi dulu ya, Bang. Mau kemana? Mau ke kantor polisi, Bang, mau ngelaporin Abang. Lah, ini sering dilaporin, Neng. Lah, saya kan udah ada bukti. Abang mau bunuh teman Abang sendiri. Ya udah ah, saya laporin. Lah, bagaimana katanya ya? Masa jadi gue yang salah ini? Wah, bocah bener-bener ini mah dah. Ya ilah, apa gue yang salah? Ya ilah, Mar. Bangun apa, Mar? Ya ilah. Masa gue mau di penjara ini? Mar!